Terindog na, terindog, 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 terindog. Sabay-sabay ang pambansang timsong ng Morning Hirit. May good news ang matadnos ng madadamog. Taretang lokal, nasyonal, and internasyonal. Kumpleto yahi, wala ka nang hahanap mo. Igwak ipaningit, dito sa Morning Hirit. May baretang kulalatnit, asin sa mga Istoryang maiinit. Maluya ngayon, rangkada mo ngayon na aga. Garong timing ka ngayon, o, hindi ka magana sa karantahan. Sa DCGV, sa impormasyon, na igwang leksyon. At ni Henry Maceda, lalaking di lumaga. Mga tugang, welcome po sa programang Morning Hirit sa DCGB. Aldaw ngunyan na, ay ano nang pizza ngunyan yun? Pizza 2-3 na ano? Ha? Sa kalendaryo, tapalang Pebrero pa. Hanggang po kitang alas 7 din pag-aaga. Mga tugang, welcome po sa inyong programa. Ini po si Henry M. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Sa luwas, mga tugang, kay Ribataan, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunyan pong pagkaaga. Good morning, tabi sa mga taga 3rd District Canalbay. Kasabay niya to dyan, mga tugang, si Jimmy Nasalita. Sa 2nd Distrito, Joshua Bino, Alarmario, Angel Mustasa at Sin Karen Ala. Siringman, mga tugang, sa 1st District Canalbay. Kasabay niya to dyan, si Jomar Bien. Good morning, Premier Distrito. Pon po dyan sa Santo Domingo hanggang po sa Tiwi Albay. Pon tabi, mga tugang, sa Rapu-Rapu hanggang Kamalig, 2nd District yan. Puntabi sa Ginubatan hanggang po duman sa Libon, 3rd District yan. Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Kasabay niya to sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Sa Technical Department si John Napulis. Sa Manibela, Boy Mata. Keriban, Mega Force Patrol. Para po sa mga pangyaring ngunyan sa tuyang kapalibutan. Para po sa gusto magpaabot ng text, mga greetings sa sinibapang reaksyon sa inyong programang Morning Hirit, mag-text po sa 0969-880 mali. Ulit. 0969-088-5548. Ha? 0969-088-5548. Siringman 0966-203-0034. Okay? Ha? 0969-088-5548. 0966-203-0034. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Alright, sige, mga tugang aramon tadawaan, mga buena manong baretang report. Hali dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Alarmario sa report. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong report, hali po dyan sa luwas. Ngunyan na pag-aaga. Buruhayo na sa mga pambulang. Good morning pa din, albuhian mo. Nasa kondisyon na. Gari nasa kondisyon na, ha? Nasa kondisyon na, mga kuha na, medyo gari darakulao na ang kuangkaan, ang pata. Ano yung gari mga makusugod mina syapol. Ready ko na yan, big ready na. Big ready na, ha? Pero bako sa Topada, Sa ano? Derby? sa Maray na Bulangan. Yan. Tama yan. Sa derby dapat. Okay. Sabi pa rin, Yeah. doble tres, Marso 3, bagang yan. May wedding paman Giraray. Sa Nako. ibang Ararayong munisipyo. Ano na yan? Daan Albay, pero pigbubula daw sa Magalyang. Sa Magalyang?
Oo. Ang aram ko sa Mabatag. Kung minsan sa Mabatag. Sa Mabatag. Minsan sa Oo. Magalyang. Okay. At mga poda ni Congressman Attorney Bido Garbin Jr. Dahil na magparataraya. Yan. Alam na dis kung si Isay nagkinabang kayan. Oo. Pangapodan niya sa PNP na tangani mawaraan pagdududa na nagkikinabang sinda. Kaini asin anibang politiko digdi sa Albay, totally dapat pundohon na yan. Ibalik ang STL para legal, nagkikinabang lamang ang gobyerno sa buwis asin nagagamit man para sa mga health program. Diretso ang investigasyon sa Congress para papanimbagon ang mga dapat manimbag kani dahil kan privilege speech ni Congressman Garbin kan mga nalikod na aldaw. Sa ibong nanado, ang PNP Higher Command sa Bicol Region asin digdi sa Albay, ang sabi ni Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, intensify anti-gambling operation. Ang sa indado na pinagigibong niyan, lalo na sa weteng. Grabe naman kung na mapundo yan. Grabe na. Eh kung talagang pupundo, Pundo yan. talagang kakayahon yan. Kundi baka dahil man talaga seryo. Sorry. Okay. Anyway, nasa sa inda yan. Iyan ang sabi ninda. Yeah. Pero sa katotohanan, sa monitoring, iba pa man garay ki mga pataya dyan sa mga halayong munisipyo. Pero ingat kita, sabi ni Congressman Garbin, tapi bubulay yan sa Magalyang. Okay. Yan ang bungkaras ka ni informasyon digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat paring Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Basta morning, Henry M. M. Oras natin 16 makalipas ang alas 5 po din morning. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman si Karen Ala. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. May suporta ng ipinahayag ang gobyerno probinsyal sa Diocese kan Legazpi. Mapadapit iyan sa sarong bulan na selebrasyon kan Inang Magayon sa Mayo. Katakod man kan selebrasyon kan Magayon Festival. Iyan ang kinonfirmar mismo ni Gobernador Noel Rosal sa DCGBS kung saan sinabing may initial na ining komunikasyon kay Reverend Father Joseph Salando bitang kura paroko kan Nuestra Señora de Salvacion de Horo Antiwi asin pamayo kan solemneng aktibidad. Asin sinabi bitan nila handang-handang sumupot na ginaray ang probinsya nin financial na tabang, mga resources, asin pakisumaro sa mga gigibuho na Grand Marian Procession, Aurora, Maritime Procession, tagkod na matapos ini sa Flores de Mayo. Sigun sa gobernador, parte pa ini kan nagpupuo ng preparasyon kan probinsya sa pagbabalik kan Magayon Festival ngunya na taon, tanganing buwan-bulan bago ang Mayo, igwananin mga line-up kan mga aktibidades na ipapaliwas sa publiko para sa nasabing festividad. Nentas kanto anuman sa aldaw na ini, posibleng i-activar naman kan mga magiging komitiba digdi sa Inang Magayon sa indang istorso lalo't bilog na bulan kan Mayo ang ilalawid ka ining solemneng aktibidad. With Kuya Boy, Karen Ana, DCGB News. Basta morning, Henry M. 20 makalipas ang alas 5 din morning. Nasa linyaman po sa dagdag na report. Mga tugang hali po dyan sa luwas kasabay si Angel Mostaza. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning, Angel. Good morning, VP. Yes, good morning. Good morning. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Mama, kaya ni Amara tarang kasi ulit-ulit ka na. Ano na yan, Mama? Ay, Mama, ulit-ulit na ka. Ano na, Mama, si Tito? May diferensya na yan. Magayon ng mga pagkagaga na may kaki. Good morning! Good morning.
Okay, sige, go. Anyway, gipihan rin sa mga dugang sa Panggareta, arestado ang sarong lalaki matapos na bungagun kay ni VP. Oh. Ano sarong pulis na Nako. nag-arestara sa iya matapos na maaktuhan ini VP ring nang hahaba Ay. sa sarong nakaparadang bisikulo sa barangay Rizal, Can, Legazpi City. Mhm. Sugon sa Legazpi City Police Station, VP Henry, ang suspect ang namigbidan ni si alias Etong, residente kang barangay Pigkali, kung sa inarakop ini sa aktong pirit asin pagkupersang buksan ang sarong nakaparadang behikulo gamit ang distornilyador. Hali dig VP Henry, sinabag ng suspect ang nasa 6,000 pesos na cash, asin sarong cellphone na may nakantidad din po mas o menos 20,000 pesos. Sa nag-abot VP Henry, ang tagsudirek ka ng behikulo, asin positibo man kaning pigmipid, ang natagsudirin niya o sa iya itong mga gamit na nasa posisyon kang suspect. Alagad kan arestaron VP Henry ang suspect kan mga nag-responding pulis, bigla na sa nang sinuntok pa ini ang sarong pulis, alagad matayong pumanggirari ining na arestar. Dahilan kay ni VP, ang sinakatanan ng kasong theft as in direct assault upon an agent of a person in authority, ang nasabing suspetsado as in sa presente, nasa kustudyo ini kan hepatura. Maswerte siya. Maswerte yun siya. Dahil nato para niyang pulis mabuot. Maswerte sa VP Henry, sa nakadakot siya, pero nakabungag lamang. Oo. Takun, ibang pulis yung nakadakop sa iya, pwedeng iba inabutan niya ngunyan. Kung uso pa VP Henry, Oo. Sa bagay, mga maswerte man talaga siya. Nakabungag siyang pulis. Kung uso Pero pa, dahil baga pwede tayo, direct assault yan eh. To a person in authority. Oo, saka. Kung dating mga panahon, para man sa VP Henry, nanlaban. Arimatika. 6 feet below the ground ka. Magsala. Na daw nag-circulate ang pangaran mo. Naghahagad ng itabang. Ata na. And Okay. Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, yan Ramos Taza, Dised. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ang bilis ng pangyayari. Ano? Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Maray na agad tabi, Busing Leonito Gaviria. At saka kay amigong Ray Malaya. Manong Ray, maray na agad tabi sa imo ha. At saka good morning kay Teacher Angeline ano ba to? Rio sorry po. Rioles. Teacher Rioles. Yan ha. Good morning tabi Teacher Rioles. Pirmi daw nakaantabay ini sa tuya tabi na programa. Good morning teachers. Mga teachers natin dyan. Magandang morning. Kumusta na po kamo? Ayos kita. Ay, very good nga kita, Henry M. Ayos kita everyday. Jimmy, nasalita na sa linya. Good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga baranta ay sa dagdag na itong bareta desidido si Gobernador Noel Rosal ng unya na bulan na Marso dahil man matarget ang Marso 24 bilang formal opening kan Piudoran Memorial District Hospital. Ibabalyo hali sa lumang ospital ang mga pasyente asin mga kagamitan. Basta pigasigurar kan gobernador na sa laog kay ning Marso, maski partial an bukas, inpatient, ER, asin iba pa, sigurado ibabalyo sa barangay Karatagan, parte kan initial na operasyon kan brand new na ospital sa Karatagan, Piudoran, Albay. Matatandaan pig-inspeksyon na mismo inikan gobernador asininda board member Caroline Sigaso kung baga panit-diit naman sana an pighinapos parte kan mga pasilidad ilaw tubig iyon mayor na concern. Sa pagkipag-ulay kan DCGB News kay Gobernador Noel Rosal kaso hapon araw kan inot ang JBDAP una mo dipisil mapunan asin i-operate asin paglipat pero sa kan isinagibo na nandun diretso na sagkod sa ngunyan human and formula nagigibuhon duman sa Piudoran Memorial District Hospital sigon sa gobernador. Mas kita kung napupunta araw kan sa JBDAP mas maray. Pero ngunyan, namumblema kami lang duman sa ibang equipments. Pero, go tayo.
Basta ang importante, yung goal natin mabuksan ngayong first quarter. Kung mag-mintis magkata, date lang yan, Jimmy. So within this March? Ay, yung March na, ingon ta. Na may value ta na. Maski supan muna sa ibang mga gamit, iwalap muna. Pero makavalue na siguro so inpatient, saka yung, kaya nang ginawa natin, yung ER, may lipat, saka outpatient. Yung tatlo siguro. Ano yung problema na naman kami ko? Ilaw, tubig. Ilaw, yun talaga. Kasi nga, yung aleko. Pero nagagad mo na akong 150. Actually, GP, mapamiting ako na semana para panuon garare sa Pilipo na partial muna. Makalipat lang muna so inpatient. Pero Pilipo ta duman. Then siguro mag-lounge secret. Okay, so yan sabi, Pipi, ang detalye manungod sa planong pagbubukas na ganang operasyon kan Piodoran Memorial District Hospital sa Barangay Karatagan, Piodoran, Albay. Yes, Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas oras natin, 5:28 na. Mga tugang sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kan texter tag, good morning Henry M. Tama po ba ang number nyo? Tama po. Good morning daw sa mga listeners. Sabi ni Madam Milindawi, uy, may bago na pala na City Treasurer ang Legazpi na may aramon ta daw yan, mga tugang sa report ni Pading Alarmario. Maray na agad tabi, hapot ko lang po, totoo bang igwang increase ang SSS ngunya na Marso? Ano nga ni Padiso, toto na lang paghilay ni Pading Mar, igwakit 10% increase para duman sa mga pensioners 5 ba yun o 10? Mamaya, na news tadi kan sarong aldaw, mga pensioners. Pading Mar, ano nga ni tabi? September pa yan, BP, effective September. Effective September 2026. Yes. Igwakit 10% increase ang gabo sa pensioners. So, dahil bako ka, boss, may, yung mga survivors sa baba lang. Survivors lang? Dahil yung regular na nagpipensyon, ito ang 10%. Okay. Pero may mga survivorship baga, garo na sa 5% lang ito. Ayun, okay. So, survivorship tabi, 5%. So, mga regular, 10% tabi ang increase. Yan po, as effective yan tabi, September. September tabi da yan. Sabi kan, inalumas na bareta, mga tugang kang Social Security System. Good morning, Henry. Simula sa pagbado, bakit to? Reaction ini kasuhapon sa afternoon program tayo. So, discussion ta kasuhapon ini. Okay, sige po. Good morning, pabati po sa mga listeners sa Barangay Balasbas, Manito Albay. Good morning, tabi sa imo, Henry M. Good morning, Henry. Nasa bata ka kasuhapon, paglagpas mo sa kuya, sir, mahamuton ka? Grabe pag una ko na itatara mo. At mamut. Sabi kan texter Junior, dagon mo ni. Good morning, sir. Nasa bat ko kay kasuhapon. Paglagpas mo sa kuya, mahamuton ka, parang babae ang perfume mo. Ay, ata na nga ni. Pagluwas ko kasapon sarong, kinari ko sa ko ni Mrs. Ki perfume na marang etap bugtakan tanga ganing perfume ko nganing yung day kapag pararanihon ki. Ay, masado ka man na. Beda pagpara parong ako diyan ko. Salamat tabi sa texter tango niya na aga ha. Check ko lang po kung tama number mo, Sir Henry. Good morning man sa mga taga Arimbay. Tama po ang sa imong sa ko yung number na nako. Tamang-tama. Corrected by. Yan. Good morning. Arimbay, Legazpi City. Yan. Good morning, Henry. Yumananggad ano? Pangyari sa Maabaka. May meeting po ako sa Friday Yumananggad pala, may imbitasyon pala sa kuya dyan sa Kwan. Nako. may meeting kaya ako sa Friday kay Ma'am Brenda, boda sa mga big boss. Sige po. Sige. Pangyari sa Maabaka. Lingawong ko Sige po. Nagkabirilot naman ako niya na aga. Iyo pala na di.
may meeting pala. May napangakuan pala ako na. Sa Friday pala, may napangakuan akong lecture, eskwelahan, pangyayari, timing. O sige po, ma'am, tabi. Sige, mapod pa ko to. Taba ka pwede magpa-substitute yun, di ba? Kaya man ka, di ba, mga pag-iriban, di? Baka pwede ako magpa-substitute tabi sa lecture, tabi na napangakuan ko. Pasensya na po kamo tapag may invitation kaya sa kuya, dako nakakaabot pa minsan tapag ang pig-irestoryahan mi tungkol sa estasyon. Naabot si Ma'am Rina sa Friday, may scheduled top management kami meeting tabi. May mga gigiribuhon. Igigilid ko po yan. Gigilid ko po yan. Priority ko po ang estasyon. Kaya paminsan, habungan ako magapara ako yan baga sa mga school baga tabi June, ikaw ki mga thesis, panel, mag-imbita na kang panel evaluator, apod kaan? Evaluator sa thesis, o advisor. De ako nagpapara ako minsan, abot sa punto na schedule din akong dai. Medyo nararaota sa schedule kan mga estudyante. Anyway, sige! 5:30 na, mga tugang sa Morning Hirit. Asin po sa DCGB. Ini po ang headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Anong sabi mo? 5:30 na. Naligo ka na ba? Yun na, nagkarigos ako sa bagong atabon. Nagmata akong mga 4:15 kung minarigos tabi ako ta. Makasupo ko naman kung kita nagkarigos. Sabagay, di mahalata, Junior, ade. Di mahalata. Ang teknik dyan paminsan, kung marigos ka ng banggi. Tamba, anyway, makaturong ka man sana. Pagkaga, labar-labar na sana. Pero iba man so yung pagka nagkarigos kang banggi, bu nagkarigos kang aga, giraray. Headlines, paring Mar, anong latest? Go ahead. Good morning, BP. 5:31 na. Nag-full tank ka na ba? Let ko na pala. Lingawon ko kaswapon. Nagulpi sa gasolina. Nalingawan ko pa ni kaswapon. Ono no binta sa gasolina ni John? Oh. 190? Sa Indo ni Noel Manalo. Noel, 1.20. Nako. Almost 2 pesos 190 sa gasolina. 1.20 sa diesel. 1.20 sa kerosene. Nako, bata lingawon ko kaswapon Uminagi ako duman sa baratong kargahan. Kumarga ko dyan, tapos sa sarong simana, baka 3 pesos na Yung nga uminagi akong kaswapon duman sa, sa medyo baratong piso. Napanlingaw ako. Iyo. Duman sa may samo, barato duman. Saan duman? Pwede ka duman sa bago umabot sa tulay. Sa Basod? Oo, sa wala ay ko duman. Tapos kung sa sentro man, o kung duman ka sa Santo Domingo, duman sa Rags. Mas barato duman ki 5 pesos kaysa sa Ligaspi. Besa na ta. Pag inimbitaran ako ni Manny Agnes Golifar, duman ako. Bakalong kon mga sarong drum na tangki duman. Sarong drum na crudo. Talaga, okay. Sa ibang headlines, ang impeachment complaint kontra VP Sara sufficient and form sa Bican Justice Committee. So Saro, iginilit nagpasiguro sa kamera. Oo. February to the sinubmit. Baka ma-technical naman. Ma-technical naman ito. Pasiguron ito na. Oo. So Saro, inatras. Kaya dua Dua lang. Ang pinag-aprobaran. Sufficient in form. Ngunyan na daw, i-determine naman kung sufficient in substance. Kung may substance naman. Okay, ebidensya kontra VP Sara, makusog daw, sigon kay Congresswoman Leila de Lima. Day pa nga dinadangog. Nagbanti naman si Congresswoman man na. Day may dararapating malita ito. Si Sai? Si Manayla-ila. Paglaw niya sa Congress, may guyod-guyod na malita mo na may paper bag na bitbit. Anong purpose niya? Yun na ito? Pinuksan ba sa malita? Paano kinukomento? Grabe mga, makaulo ko ng mga drama-drama tadi. Contingency measure sa presyo ng petrolyo, tutakaroon kan DOE, sigun sa Malacanang. Ang
Samantang DMW nakahanda sa mass repatriation ka mga Pinoy sa Medyo Oriente. Aha. PNP Chief, pinahimutikan ng aligasyon ni Atty. Nicholas Kaufman sa drug-related killing sa Marcos Administration. Philippine National Police Chief General Melissa Nartases Jr. ipinag-order ng pag-review sa mga kasukan mga pulis na imperto sa paggadan. Antang nasa sanggatos na Pinoy sa Dubai, gusto nang magpulis sa Pilipinas sigon sa DMW. Pundok ang gobyerno sufisyente in kaso maging grabe ang sitwasyon sa Middle East. Excise tax sa oil products pwedeng suspendiron sa Irarom Campaign Law, sabi ni Senador Bam Aquino. DOTR naganda na sa tripling fuel subsidy. Mantang atong ang Diamond Giraray na dakop, apisar kan sunod-sunod na rate, may liason talaga. Impeachment sa constitutional process bakong political performance sigon man kay House Speaker D. Mantang duman sa Iran, padagos pang piga-aram kung totoo na nagadan. So, paramento ko tang isinalida kay Kameni. Tswaki kayon? Bako. Sisay pa de? Ano tang ang pangalan kay ni si Kunyan. Si alaga na dahil nagpupuka sa bulang kristal ko. Ang nagsalida ang pangaran ini abo magbukas ining sa kuyang bulang kristal Ayatollah Ali Reza Arafi. Ay Ayatollah mangyari ang pangaran na de. Minuto lang matapos maidesignar nagkaganing airstrike ang sabi nagadan. Hindi ko kumpirmar pa dahil pang kumpirmasyonali duman sa ano yan, sa Iran. Matindi ang labanan. And yan ang pinag-abangan pa kaniba ta garo ngayang mag-escalate pa sa ibang mga lugar. Pero pa daw sa pangapudan magyan Santo Papa na pundohuna kasi nag-uruloy magdarialogo na sila. Na nganing day maapektaran ng bilog na riyon. Okay, so RBP, ang mga headlines na pagkagat o dyan kami West Enterprises, anak mo sa kami Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio dyan sa Oros at Bigas City, basta radyo, ipiwaisin niya yan, 24/7 konektado kung maski tayong Lord. From News Space, ini po si Martin. Good morning. Salamat pa rin Mars sa mga headlines. Front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Para po sa mga headlines ko yan na pagkaaga, 5:37 na. Yun na. Tapos na Junior. Anong increase sa gasolina? Tabi, anong increase mga tugang sa gasolina? 190. Tabi per liter. Sa crudo, 1.20. Solve kita di. Solve. Ako, kita ga boss, kasapon baga, kaurong ko baga si Professor Herbert Rosana, kaurong ko baga, tabi, ang hiling niya, mas talong ma-escalate ang presyo kan mga petroleum products, no? Buda sa ropa, magakaigwa ki inflation impact sa Pilipinas yan. Lalo na mga tugang para sa pag-increase mga tugang kan mga presyo kan mga barakalon po sa satuyang nasyon. Iyan ang abangan tatabi, no? Iyan abangan ta mga tugang sa mga maabot na aldaw. Tangani na makapaganda kita. Bakaya ining increase na ini kang produktong petrolyo ay bako pa iyan. Di ba pala na mga nasyon, mga tugang, although may sanction under sanction ng Iran, pero nakakapalusot pa kin mga petroleum products kaya nakaka-contribute pa sa diyon sa kinaban. Name ata na kuno rin matapos yan day tatabi aram. Hello. Good morning, BT. Good amigo. Jim. Yes, BT. Good morning. Good morning. Kamusta? Okay lang, BT. Okay ka? Okay ka? Okay. Gari nakakape ka na. Day man nagkakape. Dek ka nagkakape? Day, BT. Pareho pa lang kitang duwa. Nagpapalpitate.
Iyo. Ako ang problema kumigo sa kape, ano sa kuyang ano ini? Acid reflux. Iyo. Kaya di ako nagkakape. Kwan lang, sa bagay, Gatas. ano? Gatas. Gatas, pwede. Oh. Preskong gatas. Yan, Yan ang pwede. Yun baga dyan sa kamalig, igwa dyan ki preskong gatas. Iga baga dyan yan, masiramon yan. Kape sa kuya, limitado lang, depende sa klase kan kape. Iyo. Oh, kaya di ako dyan mahiling pa rin sa luwas na nag-standby para magkape, buda makikape. Sa mga kapihan. Sa mga kapehan, mga kapehan, buda dyan sa mga mga coffee shops. Di ba ako mahiling dyan na magkape-kape ako dyan? Di ako nagkakape. Parehas pa lang kita. Iyo. Ika nga, di ba ko kaman lakwat zero ade? Di ka man nagkaparkape, di ba? Dahil man BP kang aki-aki pa, nagtagalakwat siya man. Ngunyan, dahil naman, pare pa lang kitang dawa. Dahil natama latos. Iyo. At ako, opisina, harong. Kung bako harong, eskwelahan. Oh. Ayan. Very good. Kung bako eskwelahan, harong. Iwan sa route ko pare. Opisina, harong, eskwelahan. Eskwelahan, harong, eskwelahan, harong. Eskwelahan, opisina. Oh. Kaya dahil talaga pigaabot kiaga. Ano? Ang natural. Lagi Dahil pwede pigaabot pagkagaho. kiaga. Lalaking daig. Oo. Ala pala, natapalan tayo Lalaking hindi inuumaga. natapalan tayo ikampi medyo ti dyan. Kamo mga lalaki. Baby, garo, may problema saro si amigo mo. May nagchirismisa na, ade. Nagchirismisa na. Garo, nagkulog man sa buot. Latason ka dyan sa rawayo. May LQ gayon. Oy, Jaime, Jim. Bibi. Maripag-forecast ka, tapos nagtatara mo. Nakakabuilo. Garo, ibang na-forecast mo, Okay, sige amigo, go. Sige po, marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Nagbalik so northeast monsoon o amihan, pero apektado na sa nakaini so extreme northern Luzon. So natatadang pantikang satuyang nasyon, kaiba na ang Kabikulan, apektado kan o pagtagiti, tarangani kaining easterlies. Klarado man ang laog kan sa tuyang Philippine Area of Responsibility sa ngunyan, wala man kitang monitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang PAR. And then wala man kitang nakabanderang gale warning ngunyan, lauman sa naan moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan. Ang expected na wave height nasa 0.6 sundong 2.5 meters. As in, ang sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa nasa 23 degrees Celsius. As in, pinakahalangkaw, posibleng umabot yan sundong 31 degrees Celsius. So, igwa po kitang ngunyan na high tide at yan na 5:49 AM. Posibleng umabot yan sundong 1.42 meters. As in, at yan na hapon, igwa giraray na high tide bandang alas 5:47. In pagkahapon na posible man umabot sundong 1.5 meters. Sa tuyang sunrise at yan na alas 6 sakto nin pagkaaga. As in, masulong yan alas 5:54 nin pagkahapon. So at yan palang BP, iguwak kitang iglalauman na lunar eclipse. So lalauman ta na ma-start yan at yan na banggi bandang alas 7:04 nin pagkabanggi, as in matapos alas 8 nin pagkabanggi. Ang maximum eclipse nasa bandang alas 7:34 nin banggi. So maailing yan digdi sa tuya sa Legazpi. So bandang 7 to 8 PM. So yan BPN sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordas po sa liwat, marhay na aga. Jim, Yes, BP. totoo sinabi mo.
tungkol Na sa may lunar LQ? eclipse. Totoo. Iba man Ay, pala. pag lunar eclipse. Total eclipse of the heart. Yeah, Okay. kanta pala. Okay, Migo. Salamat ha. Salamat, Tabi. Sige, Salamat ha. VP, welcome and mabalos. Thank you, thank you. Mga tugang iyo po ang report sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, sandali. May tawag muna. Sandali. Hello, good morning. Good morning, Padi. Yeah. Ano na naman itong kunya nindo sa Pag-asa? Ano, may eclipse nga na dyan na banggi? So ano sa Pag-asa? Sorin? Istorya nindo? Nangungumustaman sana ako. Namasunong ka, Padi. Pakaraya madian mga timrikan ngimot mo ngunya na aga. Baka madamay ka sa libong kampayo ko ngunya na aga. Oh, sorry na. Oh, nyan. Kung pala ng payo. Makaukod-ukod ka. Oh. Makaukod ka makioron sa medyo tultul na tawo ha. Ay. Okay. Na mareklamo ka pa? Dahil na po. Okay, sige, go. Madi, good morning, Madi. Good morning, Padi. Good morning. Tama na. Ay, dahil talaga, paano, anggurang, baka dahil namang kilambing. Ay. Sus. Okay, sige. Diyan tabi sa Villarmo sa Elementary High School kay Judy Lina Baraynal. Kumusta na sana? Aha, okay. Sa kitabagwang paguli mo. Okay. Sa Estanza, si Karin, si Boboy, si Liit, si Yana, si Juda. Digdi man po sa poblasyon. Aha. Si Carlito kay Brada dyan sa Pasrap. Ingat ka mo sa biyahe. Tapos si Puti niyan, si Auri na Vigilio. Aha. Dahil mo man. Okay. Okay. Salamat. Sa buong pamilya. Salamat. Okay. Okay. Ingat. Okay, bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Welcome. Ay, pangyari kang... Okay. Sige, sige, sige. Bye. Alright. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Yes, Bigli, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Ako, andun ako talaga. May moto-moto. Saka? Pag wala ako, hinahanap. Saka? Pag nandyan naman, parang tinataboy. Saka may paneroan ako. Ano ang mapala ko dyan? Ha? Wala. Mas maray na yan. Na nag-iwas sa posibleng intertropical convergence zone. Ano na? Sa nagdag niya tong bareta, sabi BP Henry, siniguro kan Department of Education o DepEd Bicol na gabos na mga billeting schools, sharing man mga venue kan Karawat sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Iyo ang hariyaman tabi BP Henry sa peligro, isa so magparalala pa na pinagpapahiling na abnormalidad ni Vulcan Mayon. Apwera na siya nagtabi BP Henry sa asphalt. Ayan baga, mas kasi na lugar na kakaabot, depende man sa dalaga, no kaya direksyon ka na paros. Kung kaya minapasalamat man ang DepEd Bicol sa lokal na gobyerno kan Legazpi dahil ta susog sa premisa ay nakahanda naman tabi BP Henry na mga N95 masks na pwedeng i-distribute anytime sa mga atleta, coaches, at iba pang bisita, proteksyon sa posibleng asphalt na pwedeng darahon ka na pag-aalboroto ka na Vulcan Mayon. Pero sa ngunyan, tabi BP Henry, diretso man giraray na Karawat
sa manlain-lain na mga playing venues na yaon man ang asigurasyon ng seguridad sa harayo man sa danger zone kana Bulkan na mayon. Pero at least susog sa pahayag kana DepEd Bicol, lansado ang mga protocol na pwede o dapat i-implementar in kaso nga na magpara-alboroto pa si Bulkan Mayon. Pero so far sa ngunyan, sabi BP Henry, maski padagos ang abnormalidad ka na bulkan sa irarom ka na alert level 3, dahil pa man ini na epekto o kaya inconvenience ang pinagdadara sa nagpapadagos na palarong Bicol 2026. Kung saan sa ngunyan, tabi BP Henry, nasa pang tulong aldaw na na palaro, asin ang initial na assessment kan DepEd Bicol, asin kan lokal na gobyerno kan Legazpi, susog sa nangyaring press conference kasuhapon. So far so good, tabi BP Henry, man kung anoan na mga inconveniensya na pwedeng makasagabal sa dalagan kan na palarong Bicol, kabusman nagdadalagan in place. Magayon ang mga initial na feedback na nakaabot sa DepEd Bicol asin sa lokal na gobyerno na pinagmamabutuan mamantener sundo sa matapos ang karawat sa Marso 7, 2026. Okay. Yan, BP ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwan. Paningit sa Morning Hirit. Aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Ngunyan pungal daw. Shara Maileron sa istorya. Good morning, Shara. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram do nindo na naglalangkaw nin halos 2 pulgada ang mga astronaut sa space. Basado sa pag-aadal ka na sa Human Research Program, ang mga astronaut na nasa laog kan International Space Station ang nasa microgravity kung sain paghalos warang gravity naghihiwas ang sa indang vertebrae, naghahalaba ang spinal column kung sain ang resulta iyo ang palamyentras na paglangkaw kan height. Pero sa pagdagdag nin height, ang iba pang epekto kan space sa indang lawas iyo ang pagsakat kan body fluids sa indang payo, kaya minsan nagtatabaan sa indang pandok. Pagpayat nin mga tabay dahilan ta dain na ini nagagamit asin ang pagluya kan mga muscle asin tulang. Dahilan kay ni bago sinda ipadara sa space ang mga astronaut ang may maigot na exercise routine 2 oras kada aldaw para maprotehiran ang sa indang bone density, muscles asin postura. Yan po VP ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Martes. Ini po si Shara Maileron. Marahay na aga. Salamat, Shara May, sa mga istorya hangon niya na pagkaaga. Iyan po ang paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Alright. Oy, ang bilis ng pangyayari. 5 minutes na lang, mga tugang, 6 o'clock na. Tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Jomar Bien. Bit-bit ang baretang mainit. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. 4 na mga paratukdo kairiban sarong principal digdi sa Tabaco City Schools Division ang nag-receive nin award sa natatapos pa sa ng Gawad Dangal ng Kultura at Integridad ng Lahing Pilipino, National Search for Outstanding Cultural Educators and Implementers. Congratulations sa digdi kay Madam Salve Estrella, ang principal kan Tabaco National High School. Si Madam Estrella BP Henry, iyon na-deklarar bilang winner sa natatanging Lingkod Bayan 2026 kan DepEd Top 4 Gawad Dangal ng Kultura at Integridad ng Lahing Pilipino. Apwera kay Madam Salve Estrella, principal kan Tabaco National High School, sarupa sa nakakuanin na kalangkaw na award
bilang natatanging guro ng bayan. Top 4 man si Ma'am Carmina Buwag, Cantabaco South Central Elementary School. Si parte pa siya, kaya ba siya duman sa kaya ba man awarding na ginibok ka nakalis pa sa nangal daw. Apuer kayan, dua pang paratokudo sa Tabaco National High School na nakasabay man sa natataging guro ng bayan. Ini si Sir Frank Belbes, Cantabaco National High School, natatanging guro ng bayan 2026 Gawadangan ng Kultura at Integridad ng Lahing Pilipino. Asin si Sir Victor Buenconseo, Cantabaco National High School. So ang bali apat na ini BP Henry, so kasabay si Madam Principal Estrella iyuan ana sa mga parte kan Tabaco City Schools Division na nakareceive kang Haralangkaw na award sa ginibo pa sa ng search o national search for outstanding cultural educators and implementers. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Alright, o sige, so sa tuya tabi na mga texter dyan. Mga birthday celebrants natin. Good morning. And ito. Happy birthday. Good morning, Henry. Mahapot na apot no muna sa composer kan kanta sa Palarong Bicol. Ang composer po kayo si Schools Division Superintendent isa nga sa report sa kuya, garo si Joshua eh. Ang composer ka ito, garo si Schools Division Superintendent kan Legazpi. Tabi, yuso, paka-report sa kuya eh. Itong sa Palarong Bicol. Good morning, Henry, asin sa mga taga-tagas. Yan, good morning. Bueno, magko-commercial muna tayo. Si School Division Superintendent Despi, no, Danilo Despi. Siya po ang composer ka ito. Na-report ito ni garo si Angel o si Joshua so nag-report sa kuya kan Sabado. Kaya ito pong theme song Palarong Bicol composed by Schools Division Superintendent Danilo Despi. Yan. Okay. Ang mga balita susunod na makalipas kan mga patalastas. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest pilinat-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginubatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Araw kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apuera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakalman ang sa indang mga produkto sa indang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga aki niya na sina Jazz Ariel D. as in Jemuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, eksaktong alas 6 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta. Headlines kan mga darakulang bareta kanal daw digdi po sa GB News Express. Mga programa kan gobyerno na may kaparehong kamaabutan kan simbahang Katoliko suportado kan Diocese kan Legazpi.
testing venue para sa Civil Service Examination sa Marso 8. Ibabalyo kan Commission sa Civil Service o Serbisyo Sibil sa Daraga National High School. Sa lado nasyonal, duwang impeachment complaint kontra kay VP Sara sufficient and firm. Contingency measures sa presyo ng petrolyo tutukaron kan Department of Energy. Sigon sa Malacanang. Sa ibang nasyon, kaalyado kang Iran na Hezbollah nakisawsaw naman sa gera para baluson ang responsable sa pagadan kay Iran Supreme Leader Ayatollah Khamenei. Business news, big time oil price hike nakaaro nga sa masunod na semana dahil sa karibokan sa Medio Oriente. Health news, pamamanhid o tusok-tusok na dapat pagbaliwalaon kan mga empleyado sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, suportado kan Diocese kan Legazpi ang programa kan gobyerno na may kaparehas na kamautan kan simbahang Katolika sa pastoral visit ni Obispo Joel Bailon o Bong Bailon sa St. John the Baptist Parish sa Tabaco City. Sa inyo pinaliwanag na ang pagsiguro kan suporta sa pigasabing kaipuhan ang kooperasyon asin pagtatabangan kan simbahan asin kan LGU kasabay sa mga programa ang pagtabang sa mga residentes na nasa evacuation centers matapos mapektaran ka nagpapadago sa pag-alboroto kan bulkan mayon. Tinawanin doon kan obispo na sa pagi kan social action asin kan parish disaster response committees magiging madali ang koordinasyon kan simbahan sa mga lokal na gobyerno lalo na sa panahon kan kalamidad. Mientras tanto, mga tugang sa lokal na gobyerno kan Legazpi igwananin bagong tresurera o city treasurer al armario sa detalye kan istorya. Hali po dyan mga tugang sa luwas. May bago ng acting city treasurer ngunyan ang Legazpi City sa persona ni Cons Oliveros. Iyan ang informasyon ni Darlito Perez, ang Human Resource Management Officer kan City Hall. Dahil retired na si Ami Di Guzman, na haloy man nagserbi bilang City Treasurer. Panahon pa kay ito, tidipontong Mayor Miller Roses, panahon kan mag-agom na Rosal, dating Mayor Garbin, asin ngunyan kay Mayor Hisham Ismael. Acting City Treasurer, Cons Oliveros. May masunod pang department head na maritero naman ngunya na taon. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, inanunsyo po kan Civil Service Commission, Bicol, na ibabalyo sa Daraga National High School ang testing venue sa eksaminasyon sa Marso 8 ngunya na taon. Sa pinaluwas na abiso, sakop kayan may examinees para sa CSE paper and pencil tests sub-professional level sa probinsya Canalbay. Katakod kay ni para sa mga dagdag pang informasyon, nag-abiso ang ahensya na pwedeng ma-access ang ONSA sa sendang ipinaluwas na links para man sa mga kahaputan manungod sa school assignment, posible man na makontak ang Civil Service Bicol sa pagikan sa sendang opisyal na electronic mail. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, nasa linya ang istorya kasabay si Karen Ala. Hali po dyan sa luwas. Matapos ang pag-asumir bilang bagong OIC kan Provincial Agriculture's Office, tulos nang nagturunod-sunod ang mga courtesy call kay Daryl John Buen Consejo, tanda kan bago ng pamamayo sa saro sa mga dakulang opisina kan gobyerno provincial kan Albay. Kaso hapon, nga pag-araman kan DCGB News na may mga persona nang nag-courtesy call para sa rice clustering survey kan Agricultural Training Institute. May mga agriculture asin food security consultant naman ang nagkortesiya sa bagong pamamayo asin mas tiglalauman na sa mga masunod na aldaw. Sunod-sunod pa ang mga makortesiya sa mga stakeholders, mga persona, mga ahensya na magtatabag sa sektor agrikultura, dalang sektor sa mga parauma sa probinsya kan Albay. Matatandaan ka sa hapon, kan formal na buminabaan office order ni Governor Noel Rosal kung sa inti pag-asumir na bilang OIC Provincial Agriculturist, ining dating Assistant Provincial Agriculturist na si Mr. Daryl Buen Consejo, matapos ang opisyal ng pagretiro ni Ma'am Cheryl Liberto sa serbisyo bilang full-fledged department head at in Provincial Agriculturist kan Albay. Kanan Ala, DCGB News.
Ikaanom na utop NUC sa Albay binuksan kan Department of Trade and Industry. Angel Mostasa sa detalye. Formal nang binuksan sa Legazpi City ang ikasyam na utop NUC kan Department of Trade and Industry Albay sa Vela Hotel sa Lacandula Drive, Barangay Dugon, Legazpi City na pinagsaseparani na sa 12 micro, small and medium enterprises. Sigun sa DTI Albay sa panganak ni Provincial Director Noel Bunaw, ang nasabing dugang na pasilidad ang makakatabang para mapakusog ang network as in market access kan mga saradita na nagnenegosyo o MSME sa bilog na probinsya. Ang One Town na One Product Philippine Program ang na-institutionalize sa Raramkan Republika ka 11960 o mas bibida bilang Otop Philippine Act kung sa inabulang tabang ini para sa mga saradita na nagnenegosyo, partikular na sa ng product development, pag-asistira sa branding, market linkages para maging handa na magipagsabayan sa lokal asin pang kinaba na merkado. Sa presente, padagusan pag-inguwa ka ng hensya na maduwangan pa ang nasabing fasilidad para man sa pagpapadagos kan sa indang mga programa asin serbisyo, partikular na sa pag-utob kan sa indang commitment na pagkakaigwa ng inclusive enterprise development asin sustained regional economic growth. Dagdag na bareta, Angel Mustasa, DCG. Iba pa niya itong mga bareta sa lalo lokal, 60 anyos na lalaki binadil gadan sa Jubilyar Albay. Jimmy nasalita sa report. Sarong 67 anyos na paraoma binadil sa Sitio Lilibdon, Barangay Maugog sa Jubilyar, gadan ang biktima. Alas 10 sa banggi ini nangyari. Sigon kay Jubilyar Chief of Police Romel Aringo kung saan medyo distansya doon ang barangay ini sa sentro kan na Jubilyar. Sa pahayag ni Police Major Aringo, doa na armado ang salarin kung saan sa luwas kan residensya kan biktima pinauranan nin pala gikan sa 9mm asin caliber 45 na badil ang ginabit kan mga suspitsados base sa mga na-recover na bala sa crime scene. Pagkatapos kan pangyayari biglang nawara sa kadikluman ang mga armado habang on the spot gadan ang biktima. Sa ngunyan ongoing pa ang investigasyon kan Jubilyar PNP tungkol sa siring na pangyayari asin kung ano ang motibo sa likuran dahil pa ma-establisher sa ngunyan kan kapulisan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Joshua Bino, may dagdag man na report, halipo dyan sa luwas. Pinahimutikan asin tinawan linaw ni Police Lieutenant Colonel Larry Prepotente kan Daraga Municipal Police Station na dai naghagad nin pagkaon an sa iyang mga kapulisan durante kan nagyaring Kagsawa Festival Street Dance Competition kan aminaging Pebrero 28, 2026 sa munisipyo kan Daraga Albay. Kontra ini sa nagtrending mo yan sa social media na tarong post sa pinag-aaligaran keke na Facebook account kung saan sinabi kayo ni na nagkulang ang mga pagkaon na dapat kuta na para sa mga dancers kan street dance competition sa aligado hinagad kan mga naka-duty police. Pinagpa-investigara din kan opisina ni Chief of Police sa Prepotente kung saan na nagbutwa sa inisyal na dalagan kan investigasyon matapos ipaapod ang driver mismo kan bihikulong pinagkaganin kan mga pagkaon asin susog sa resulta kan inisyal na investigasyon sa iman actualmente naghagad talaga itong mga naka-duty kapulisan. Nataon close road ang Duterte Highway kung saan iyo ang venue kan street dance competition. Malaog kuta na ang bihikulo may kargang mga pagkaon alagad daiman pwedeng basta-bastang makalaog dahil nga na ta close road alagad nakiulay sa mga naka-duty mga police personnel na ang karganinda pagkaon na ihahatod para sa mga dancers kan street dance competition. Pinugutan man ini kan mga kapulisan asin so mga nagdara kan mga pagkaon nagwalat man min 10 pidaso para sa mga naka-duty police. Dahil manda ko tayo ni aakoon kan mga kapulisan dahil anta igwa man sinda rin sa diring probisyon ng pagkaon. Alagad nabuyo na dahil anta winalat na mismo sa inda
Kaya dahil naman pinabayaan, kinuana sa naman. Tagkod sa bigla na sa nang bumutwa ang social media post na nagkulang daan pagkaon para sa mga dancers, payaon na sa mga pulis. Kung kaya ini ang gustong linawon kan manahanmiento ngon o kaya kan hipaturang ngon kan Daraga Municipal Police Station sa paagi ni Chief of Police Larry Prepotente na dahil man actualmente naghagadan sa iyang mga kapulisan kundi talagang voluntad na iwinalat sana kan mga nagsiserve o kaya nag-deliver kan pagkaon kan nakaaging Tagsawa Festival Street Dance Competition. Dagdag na bareta, Joshua Bino, BCG. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Number 6 most wanted person sa Bicol, arestado kasudma sa Tiwi Albay. Detalye kang report kay Jomar Bien. Nadakop na kan mga otoridad ang pagkukonsiderar na ikaanom na most wanted na persona sa bilog na Kabicolan. Ini matapos na magkaigwanin na pinagsarong operasyon ang CIDG o Criminal Investigation and Detection Group asin ang TVPNP kasarabay ang Albay Provincial Field Unit kan CIDG na pigapanginotan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Maribay sa ginibong operasyon sa Banuan Kantiwi kasudma na tiklo ninda Sarong alias Ramon 48 anyos na dahilan sa kaso na may koneksyon sa qualified rape. 2 counts kan qualified rape sa sarong minor edad through sexual assault. Warrant of arrest na ipinagserbi kasulma iyo ang inisyo kang korte kan nakalis na petsa 12 kan bulan na ini matapos matiklo ang unambitan na suspetsado alas 10 ang pagkaaga kasulma siya dinarakan CIDG sa headquarters kaini para sa mga magkakanigong disposisyon. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. O 15 minutos mga tugang makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Bareta sa lado nasyonal, makalipas kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest peanut-based products.
Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginobatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Araw kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apuera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakal man ang sa indang mga produkto sa indang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga aki niya na sina Jazz Ariel D. as in Jamuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta labundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Ngunyan mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal na sa tamang porma o sufficient and form ang duwang impeachment complaint na isinumiter kontra kay Vice President Sara Duterte. Pigdeklarar ini ni House Committee on Justice sa Batangas Representative Jervil Luistro. Kasunod kan motion ni GP Party List Representative Jan Pardianos. Siring man kaini ang deklarasyon ni Luistro sa katulong impeachment complaint kan mga religious leaders base sa motion ni San Juan Representative Isabel Maria Zamora. Solamente nga ikatulo asin ikaapat na impeachment complaint ang idugid kon sufficient and form matapos isibog kan mga complainant gikan sa Tindig, Pilipinas ang ikaduwang impeachment complaint. Mantang iginilid man kan komite ang primerong reklamo na pigsumiter kan mga progresibong grupo na pinag-endorso kan makabayang Black Congressmen. Sa botong 20-10, iginilid kan komite ang primerong impeachment complaint dahil suhay sa 1-year bar rule dahil arog kan ikaduwang reklamo pigsumiter ining Pebrero 2, 2026. Mantang Pebrero 6 ang pinagtalaan kan Korte Suprema kung na rin dapat girarin na sa angatan ng reklamo ang Vice Presidente. Bago ini, nagpatanid si Manila Representative Joel Chua na daing serbi ang impeachment case kung daing na resolveran ang isyu kung na rin dapat pwedeng sangatan ng reklamo si Duterte. Lalo na ang mga primerong impeachment case, iyon na isangat apat na aldaw bago matapos ang 1-year bar rule. Kinontistar ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima ang mga nagsasabi na daing smoking gun o makusog na ebidensya na magdudoon kay BP Sara sa nakatatadang duwang impeachment case.
Kasunod kay niluminusot sa sufficient inform ang natatadang ikatulo asin ikapat na impeachment complaint kontra kay Duterte asin nakatala na isalang iningunyan sa Martes para sa determinasyon kan sufficient in substance. Sigon kay De Lima, may mga nagasabi na warang makusog na ebidensya kontra kay Duterte bago pa man puunan ang House Committee on Justice o kan House Committee on Justice and Impeachment Proceedings. Sigon kay De Lima, ang video manungod sa patakot na gadanon ang presidente, primera dama asin dating House Speaker, siring man ang media interview kung sain inapirmar kay ni ang smoking gun. Ang dakol na mga dokumento nagpapatunay na bayad o utang kan mga palsipikadong paran, makusog na ebidensya na smoking gun. Dagdag pa kang kongresista na pig-unambitan ang mga recipiente kan confidential asin intelligence fund na daing record sa Philippine Statistics Authority. Pighururunan kan mga stakeholders sa enerhiya ang posibleng epekto kan gyera sa Medio Oriente dahil sa posibilidad na magitaas ang presyo ng produktong petrolyo. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na magkaigwan ng emergency meeting ang Department of Energy kasuhapon para tukaron ang contingency measure in kaso maglala ang sitwasyon sa Middle East. Sa ngunyan, dai pa masabi ang magiging epekto kang tensyon sa Middle East, partikular na ang presyohan sa produktong petrolyo. Kaya halaton ang magiging kaluluwasan kan ipinaapod na pagtiripon. Sinabi pa kan opisyal na magkakaigwan ng emergency meeting si Secretary Sharon Garin sa mga oil companies may kinaraman digdig. Ang Pilipinas nakadepende sa imported na petrolyo asin kung ano ang paghiro kan presyo kaini sa pangkinaba na merkado, iyo man ang direktang makakaapekto sa publiko. May tinagamang fondo ang gobyerno para sa fuel subsidy sa transport sector asin para siring man sa parasira pero magagamit sana ini kan suminakat sa $80 per barrel ang presyo kan crude oil sa pangkinaban na merkado. Siniguro mga tugang kan Department of Migrant Workers o DMW ang kahandaan kan gobyerno in kaso magluwas ki direktiba na mahiwasan na repatriation kan sobrada sa 2 milyon na Pilipino sa Medio Oriente sa tahaw kan namamatean na krisis sa riyon. Sigon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, nakahanda sa posibilidad ng repatriation ang pribado asin pampublikong sektor para sa transportasyon sa paginin dagat o aire. Mag-coordinar man ang ahensya sa Department of National Defense may kinaraman sa posibleng paggamit ng military assets sa tamang panahon asin may naka-standby man na mga pribadong kumpanya para sa kadagdagan na opsyon sa paguli. Siring man hinagad ni Kakdak sa mga Pilipino sa Medio Oriente na sunodon ang mga patakaran kan sa inang host countries asin ang mga abiso kan mga embahada asin konsulado sa Pilipinas. Sinabi ng importantihon ang timing sa bagay na ini. Sa ngunyan dahil sindan na makikihoron sa protocol kan o makikiaram sa protocol kang host countries mantang suportado man ang pangapudan na dai magluwas mantindong ligtas asin maglikay sa peligro sigon pakay Kakdak. Makusog na pinahimutika ni Philippine National Police o PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr. ang pahayag ni Attorney Nicholas Kaufman may kinaraman sa pigasabing pagapadagos kan drug-related as in extrajudicial killing sa irarom kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa sarong press conference, pinahimutikan ni Nartates ang naging pahayag ni Kaufman sa confirmation of charges hearing kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC kanakaaging simana na mantinidong sky high ang mga kaso ng related violence o drug-related violence. Tinawanin doon kan pulisya na bukas sa tinawanin doon na bukas ang PNP sa parehong kriminal as in administratibong investigasyon sa pag-imbelton sa mga pulis. Gabos na pinag-unambitan ni Kaufman kay bahan ang pinagasabing 342 na pagadan sa irarom kan Marcos administration kan taon 2022 ang presenteng pig-iinvestigaran. Alas 6:25, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado o sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express.
Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:25 na. Nakisawsaw na ang mga kaalyado kang Iran na militanteng grupong Hezbollah na nasa Lebanon sa gyera laban sa Israel at sa Amerika. Initanganing ibalos ang pagkagadan kay Iran Supreme Leader Ayatollah Khamenei. Kinumpirmar kang Hezbollah na naglansar ininin missile as in drone strike sa Israeli Army base sa Israeli Army Base sa Sorkan, Haifa. Inang primerong rocket na pinalayog ang Hezbollah na puminasa sa ceasefire na napagkasunduan nila kang Israel ka Nobyembre 2024. Sa sarong statement, kinumpirmar kang Hezbollah na napuntirya ninda ang Mishmar Ha-Carmel Missile Defense Site kan Marso 2. Alagad, sigon sa Israeli Army, na-intercept ninda ang projectile gikan sa Lebanon asin huminog pa sa open areas. Inapod man in Lebanon Prime Minister Nawat Salam ang paglansar nin rockets gikan sa Southern Lebanon bilang irresponsable asin makadudang gibo. Tinawanin doon kang Premier Ministro na dahil ninda papabayaan ang sa indang nasyon na maguyod sa panibagong labanan asin sa indang gigibuhon. Ang gabos na magkarigong lakdang para mapugulan ang responsable sa pag-atake asin proteksyon kanamanuaan sa Lebanon. Bareta, mga tugang, may kinaraman po sa negosyo sa tuyang nasyon. Business News. Lauman daw ang pagsipa kan presyo kan mga produktong petrolyo sa masunod na semana dahil sa nagpapadagos na gyera sa Medio Oriente. Sigon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, posibleng pumakol sa 2 pesos ang dagdag na presyo kada litro ng petrolyo sa masunod na semana. Posibleng maatraso ang supply ng petrolyo dahil sa pag-ibitar ka nagkapir ang shipping lines sa mag-agi sa Strait of Hormuz as in iba pang ruta na apektado kang kariribukan. Pero piglinaw ni Abad na daino lang kan Iran ang Strait of Hormuz. Sinabi niyang wala manin nandanyara na oil facilities sa airstrike na ginibo kang Estados Unidos as in Israel sa Iran. Health News, kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz, Sali Salua sa Newsroom. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Tingling, loss of feeling o pamamanhid, asin ang sensasyonin tusok-tusok minsan, tigo bali wala sa presenting buhay ngunyan. Dakol na empleyado, minaasumir na pagal sa masinda, asinday aram na ang sendang nerves, posibleng naghahagad na nin ayuda. Ipinaliwanag ni Dr. Jeremy Faye Umali, sarong General Physician, na para sa mga empleyado ang common problems na nahiling ninda, iyon carpal tunnel syndromes, ininagupon sa pamamanhid o tusok-tusok lalo na sa palibot kan kamutas in pulso, na mina-extender sa takyag sagod sa mga siko. Analabang oras nin pag-type, pagtukaw sa sarong posisyon sana, asin maluyang postura pwedeng mag-contribute nin discomfort. Sobrang paggamit ng gadget asin kakulangan sa vitamina, posibleng may dakulang papilman. Tinawanin doon ni Umali na mas magayon na maaga pa ang tulos, mantang atap pa. Sinabi niya ang early awareness magkatabang para mapreventaran ang grabing sintomas. Abiso pa niya sa mga empleyado
na andain na bubulong na nerve pain, maresulta sa kadipisilan, nag-ibon ang daily task, mas maluyang muscle control, as in bawas na focus sa trabaho. Health News from Newsbase, Mardela, dahil iba. Sa kamugtakan kang panahon, kasabay si Ariel Samudio o kaya si Jaime Bordales, hali sa Pag-asa. Marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Nagbalik so northeast monsoon o amihan pero apektado na sa nakaini so extreme northern Luzon. So natatadang pantikang satuyang nasyon kaiba na ang Kapikulan apektado kang easterlies. So inimadalaki maalingahot na panahon pero dahil nga sa pagbalik kang amihan may epekto manggiraray ini sa temperatura ta mababawasan kadiit an alingahot sa tuyang kapalibutan. So posible manggiraray itong mga birigla ang pag-uran o pagtagiti darangani kaining easterlies. Klarado man ang laog kan sa tuyang Philippine Area of Responsibility sa ngunyan wala man kitang monitor na LPA o bagyo sa laog kan sa tuyang PAR. And then wala man kitang nakabanderang gale warning ngunyan, lauman sa naan moderatong pag-ukol kan sa tuyang kadagatan. Ang expected na wave height nasa 0.6 sundong 2.5 meters. As in, ang sa tuyang temperatura sa maghapon pinakahababa nasa 23 degrees Celsius. As in, pinakahalangkaw posibleng umabot yan sundong 31 degrees Celsius. So igwa po kitang yan na high tide at yan na 5:49 AM. Posibleng umabot yan sundong 1.42 meters. As in, at yan na hapon, igwa giraray na high tide bandang alas 5:47. In pagkahapon na posible man umabot sundong 1.5 meters. Sa tuyang sunrise at yan na alas 6 sakto nin pagkaaga asin masulog yan alas 5:54 nin pagkahapon. So at yan igwak kitang iglalauman na lunar eclipse. So lalauman ta na ma-start yan at yan na banggi bandang alas 7:04 nin pagkabanggi asin matapos alas 8 nin pagkabanggi. Ang maximum eclipse nasa bandang alas 7:34 nin banggi. So maailing yan digdi sa tuya sa Legazpi. So bandang 7 to 8 PM. So yan sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marhay na aga. Salamat Pag-asa sa report, mga tugang palarong Bicol Update 2026. Latest medal tally, mga tugang kasatuya tabing mga delegates sa ibang parte kan Bicol Region. Padagos ang magayon na performance kan mga atleta kan lambang delegasyon para sa palarong Bicol 2026 sa primerong aldaw kan pagpuon kan Karawat sa pinakahuling overall medal tally as of 5 PM kasuhapon ini, Marso 2, 2026. Nasa primerong pwesto ang Legazpi City Delegation na may 7 gold, 4 na silver asin 2 bronze. Panduwa ang Albay na may 6 na gold, 2 silver asin 3 bronze medal. Pangtulo ang Naga City na may 3 gold medal, 4 na silver asin 7 bronze. Ika-4 ang Catanduanes na may 0 gold, 0 silver asin 1 bronze. Pang-5 ang Tabaco City na may 0 gold medal, 2 daing silver asin bronze. Pang-6 ang Camarines Norte na may daipang Bulawan, 3 silver asin 4 na bronze medals. Pang-7 ang Camarines Sur na daipanin Bulawan, 3 silver asin bronze. Pang-8 ang Ligao City na may gold, 2 silver asin daing bronze. Mientras na ang delegasyon kang Masbate City, Masbate Province, Sorsogon Province, Sorsogon City asin Iriga City, dahil paninarehistro maski sarong medalya. Pigla man po na magkakaigwaning kambyada sa standing kan mga delegasyon dahil sa nagpapadagos na Karawat sa Palarong Bicol 2026 sagod sa Marso 7, 2026. Mga tugang iyang panitalyes kan mga darakulang bareta.
Kang aldaw digdi po mga tugang sa GB News Express. Nagsurat kan Bareta News Director Mar de la Cruz. Katabay po mga tugang si Jenny Balya, Nicole Ann Gloriana at si Shara Meliron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Sili Marina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pioduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pioduran. March 11, Mutyanang Pioduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pioduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lehitimo gikan sa Pioduran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Ang
zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May zeolite cat litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest peanut-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginobatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Araw kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apwera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakalman ang sa indang mga produkto sa indang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga akin niya na sina Jazz Ariel D. as in Jemuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. Ngunyan pong alda. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on at ay later nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno. Sa yung palang timsong mga tugang kang Palarong Bicol, ang nag-compose pa lang kan si Schools Division Superintendent Danilo Despi. Yan ha. Kang Legazpi City Division. Subayli palan ka iyan, pig-perform na Ma'am Angela and Sir Kim Harold kang Legazpi City High School. Subayli palan, sabi ni kay Dr. Raul Bendian. So ito bagang baili. So mga steps na. So baili ang nag-isip kan mga steps tabi si Dr. Raul Bendian. Ang nag-perform iyo po si Ma'am Angela and Sir Kim Harold ng Legazpi City High School. Di ba? The best palan adi. So dance may 6 may anom na segments. Ayun. Kaya palan so pagkaisip kanuno yan, pag-perform, pagka-choreograph ni Sir Raul Bendian, Dr. Raul Bendian, at saya so baile,
ang nag-perform si Ma'am Angela and Sir Harold. So, baylida tabi may anom na segments, hudyat ng palarong Bicol, panawagan sa pagdiriwa, hudyat ng palarong Bicol, panawagan, pagdiriwang ng saya, kultura ng Bicol, katatagan ng mga Bicolano, pagkaisa ng maglalarong Bicolano. Ayun. Nung pala, ito palang, palang ka ng pang-isip ki mga steps ki Bailey, yun adi. May anom na segments palang so Bailey. Kaya daw nahiling ko kaso sa opening program kang Palarong Bicol, may mga puro parareho, boda may iba-ibang mga pagkapasunod-sunod. Ito pala, anom ang segments niya, hudyat ng Palarong Bicol, panawagan, number 3, pagdiriwang, number 4, kultura ng Bicol, number 5, katatagan ng mga Bicolano, number 6, pagkakaisa ng manglalarong Bicolano. Iyan. Iya palan iyan. Thank you tabi Dr. Raul Bendian, ikapalan ang sa likodan kan mga steps na ito. Boda ang nag-perform si Ma'am Angela and Sir Kim Harold ng Ligasay. Yan. At saka congratulations kay Schools Division Superintendent Danilo Despi, sa pagka si ang composer mga tugang kan sinabi ng kanta. The best man sir ang pagkaisip mo bueno, di diyan nabanggi may tama ba? Solar eclipse, lunar eclipse, tabulan may lunar eclipse yan nabanggi. May hiling da ito mga tugang hanggang alas 8 nin banggi. Ngunyan baga pag may lunar eclipse, may eclipse na pigaapod, didakan yun nagluwas ang bados. Tama. Ang bados dapat na magluwas. Sarong. Sabi kan mga nadangog ko ang kampanahon. Nadangog ko yung kampanahon. Tabi, okay, madali lang tayo clarify tan. Sir Ariel? Yes po, good morning. Ay, good morning, Tabi. Tada kami, sir, ondo ka sa bago, may naistorya na si Juan, si Sir Jim, Pero Tabi, Sir Ariel, paki-reiterate po, ano ang mangyari, Tabi, sa lunar eclipse ta niya nabanggi na visible digdi sa Albay as in Legazpi, Bicol Region? Yes po, at siya pong mga alas 7, po yung tapos ang total lunar eclipse, mga 7:04 p.m. Hanggang mga alas 8 ng Banggi. So visible po in sa Pilipinas, sa bilog na Pilipinas. So ma-observe siya, dawa na kita magamit ng mga protective eyewear ta ano man lang iniyo lunar eclipse. So halos ma-observe ta na magkukulay red iniyong moon or inapod man siya na blood moon. Ayun. Oo, blood moon Okay. Ano mo niyan sir ang kuan sir Ariel? Ano mo niyan ng tama ba? Nag full moon pa lang kan sanong aldaw kay dakula ang bulan mo niyan. Iyo po, tama po. Kaya nga siya na napod mo na na blood moon. Kumbaga 100% matatakpan kang anino kang earth. Apo. Ini yung ang moon's disk na inaapod. Ayun, okay. Pakiulit daw gyara Tabi Sir Ariel kung paano nagkakaigwa ki lunar eclipse Tabi para sa edukasyon kan ibatang paraan tabay. So nangyayari po yan kapag nag-align po ang sun, ang earth saka ang moon. Kumbaga nasa natatakpan kang anino kang earth ang iniyong moon. Kumbaga nasa tahaw in between kang sun saka kang moon ang earth. Ayun. So, iyo okay. So tama ba? Nasa tahaw so kinabanining earth kang aldaw buda kang bulan kang moon. Ayun po, kumbaga ang ma-observe ta sa moon yung anino kang kinaban kang earth. Ayun po. Okay. So arog pa lang kadakulang anino Arin sa dakulang earth ang moon, arin mas dakula Tabi. Mas dakula pa po ginare ang earth. Ayun. Kaya lang, pag mina-align talaga siya, siyempre pag tama kang suliwanag kang aldaw sa earth, pag agiman kang earth sa in-between kaan, talagang natatakpan nindiklom ang bulan. Ayun po. Opo, oo. So, day man ini Sir Ariel kikuan, day man ini ki mga epekto ngaya. Halimbawa, araw ka na pagtugakan mayon, ikaw po ki mga epekto po ini o may scientific basis po yan?
Mayaman po siyang mayaman siyang epekto yung nangyaring mga eclipse. Oo. Tigdi sa to sa sa Earth. Mhm. So enjoy lang yung view. Wala man siyang negative na effect. Magabay pa man na patunayan na scientific basis na may negative effect siya sa tuya. Oo. Pero magayon nun ang panahon diyan na banggi malinaw di ba? Dahil kitang uran. Yes po. Inaasahan ta na marayan sa tong panahon digdi sa Bicol region. So nilalaw mo talaga na ma-observe tayo ni yung lunar eclipse sa siya na banggi. Oo. Magayon mag-date Sir Ariel habang nagtangad kang bulan? Ayo po, habang naka-holding hands, mas magayon talaga. habang nakatingag. Habang nakakapot mo sa kamot kang boyfriend mo o girlfriend mo, magtangad ka mo sa bulan. Magayon ron Ayo po. So, pero less, tama ba? How many hours po ang duration, tabi, Sir Ariel? Yung mangyari pong total lunar eclipse, halos 1 hour. 7:04 yung totality hanggang ang maximum eclipse niya 7:34 PM, then yung exit sa total eclipse mga around 8:03 PM. Ayun, makaskas man sa napalan gusto sabihin, tama Sir Ariel, gusto sabihin araw kang kakaskas ang pag-ikot kang Earth, di ba? Ano po? Araw kang kakaskas gusto sabihin, araw kang kakaskas ang pag-ikot kang kinakban sa aldaw, Day ko na po ba ang pag-ikot ta kaya sa pag ang ikot kang Earth sa sa sun. Sa sun, correct. Sabi nito. Sa sun. Ang sarong ta kaya baga sarong ikot ta kang Earth sa sun yung 1 year, pero yung 24 hours. 20 yung pag-ikot man kang Earth sa orbit niya is 24 hours. Gusto sabihin ko, yan na natakpan ngaya so aldaw na baga kang so bulan kang Earth kan mundo. Ito paghahali niya, gararog kang ang speed na may reparo mo base naman sa anino kang Earth sa bulan. Yes po, yung kumbaga nag-iikot mo kaya kita. Oo, di ba? Di ba? So arog pa lang, maring kita nalulula Sir Ariel? Nakulaon man kaya ako halos data na napapansin yung pag Kadro nakula man kita nahulog Okay. O di problema, enjoy yun talang dyan nabanggi ang total lunar eclipse, mga or less mga 1 hour, more than 1 hour ang duration Sir Ariel and then visible na maray digit sa tuyong lugar. Enjoy with our friends, loved ones tabi sa paghiling kang lunar eclipse. Dahil man tayo ni Sir Epekto Sabados? Aday mo po. kan mga panahon bag may mga istorya po, mga pong superstitious beliefs na. Oo. Okay. Ano po yun every kada perang taon po nangyari ni Sir Ariel? May may mga ilapot kay mga partial eclipse, may mga yung total lunar eclipse. Ngunit ini yung total lunar eclipse mangyayari uli iniyo sa December 31, 2028. Ayun. 3 years. Pero yung sa 2027 may inapod na pinumbral lunar eclipse. So lang siya, yung mga pahapyaw lang. Pero yung inapod na total lunar, kumbaga 100% matatakpan kang Earth ang moon, yung ang sunod is sa December 31, 2028. Yan, tama ba kung yan nga na full or yan na pinumbral o kalahati lang so natatahuban ka? Gari, naglilihis man kay agihan so Earth sa pag-ikot sa aldaw Sir Ariel? Iyo po. Kaya araw ka nang nagiging anino niya dumantabi sa bulan. Ang bulan po, dahil man naghihiro ang bulan, dahil man naghihiro yan, ang moon? Naghihiro mo po siya. Oo. Kaso halos sabay lang kaya yung pag-ikot kaya halos sarong phase lang kang moon ang naiiling ta. So, may orbit man ang moon nasa dire. Iyo po. Nako, makatakutom pa lang kung magkasaraba isus dayman lugod Okay, Sir Ariel, salamat ha. Salamaton po sa informasyon. Alright, so yan tabi mga tugang ang saro man na naman sa mga phenomenon na pininindong mariparo tabi natong mahiling mga tugang sa aga Janabanggi pala Janabanggi mga tugang digdi po sa satuya na lugar ha.
yan tabi ang ma-enjoy tang mga hilingon. Magayon nung bagang panahon, no, nag-init na. Nag-init na mga tugang kaya maliwanag ang kalangit noon diyan na banggi. Ngunyan nga na yun, maka-enjoy yun maglaba di. Diba? Kaya po, enjoy yun talang yan. Okay? Good morning. Happy 90th birthday kay Angela Alvarado Ariete. Yan, ha? Good morning po, Madam. At saka kay Ma'am Ruby Rosin. Ang sa tuya tabing amiga na school head, mga tugang dyan sa Bagong Abre. Yan, ha? Okay, good morning Henry M. Makaulokon baga, tasabi baga, ang bunay da kang manok, nabubugok pag may lunar eclipse. Iyo baga, iyo manadangog kuman iyang kan mga panahon. Kundi, ano man ang ganan mga pagturubod-tubod mga tugang kan sa tuya na mga kababayan. Good morning tabi kay amigong King Reginaldo. Maray na aga tabi sa imo amigo at saka sa gabos mga tugang na mga tabi. Dili po sa tuya mga tugang na ano yan? Palibot. Sandali. Tamay nag-upload. Hello? Good morning po, Sir Henry. Good morning, ma'am. Kumusta po? Okay lang po. Abangan ko po mamaya yung lunar mamaya. Magayon po yan para ma-enjoy ta lamang ang pagluwas, bud ang pag-uldot po kambulan. Ade? Opo. At least hindi matagal. Mga more or less 1 hour po, a duration. So, ngayon, ayan baga, naglulaway baga na ngayon, nagdidiklom, di ba? Maeksaktong matatahuban kang anino kang earth, so moon, tapos mahali naman so earth, luwelo, pasiring naman, kaya, more or less, ano po ka ng duration? Pero hindi mabati po ako. Sige na po, bati po. Binabati ko pang mga taga-pawat tabako po lahat. Tapos po, Sir Henry. Po. Kumusta? Mariman po. Happy? Ay, siyempre, happy. Always happy po pag ako nasa on air. Okay. Pag-off ko lang, sa kamligyo ako nagtaga Murosot. Pero bakit may nagsasabi, ang pogi-pogi mo daw? Narinig ko na po yan sa anak ko at saka sa asawa ko. Asawa mo? Opo. Asawa mo lang nagsasabi? Yun ang sabi. Buda si mama, nagsabi kan sa kuya. Ibig mo sabihin, nagsisinungaling yung nakakakita sa'yo? Pwede, kasi may nagsabi din sa akin na iba na sabi niya, pugi ka ngayon Mayroon din nagsabi, diba? Lagi naman pogi, diba? Oo nga, naniniwala pa ako sa inyo. Okay. Kasi may nagsabi din po sa akin na iba na sabi niya, sir, ang pugi mo ngayon. Pero meron nagsabi ano siya, pogi daw, pero kalbo. Ay, ulita pa yan. Taday ka na maka-outro. Sige po, morning po. Bye-bye. Iba man na karinyo ito kanggurang na ito. Ay, mga bata, joke lang yun, ha? Joke lang po yun, joke lang, ha? Alright, bueno. Kita magprepara kang sa tong mga lakaw. Mga tugang, bareta alas 7 na ang masunod. Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anapot. Masunod na si News Director Mar de la Cruz. Muna, ta si Jasmine nagpaaram. Iga po importante ho na activity 7:30. Kaya, si News Director na muna. And sa mga segment kaan kasabay si Nicole and Gloriani. Salamat, kanserong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Iba pa, konsuelo sa pagkaaga. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may